Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame. Namai keru keu hezie 14, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei Indiaram, Mizoram State Champhai District je bam kanabe bam ge, Myanmar Army sipaime benai Myanmar Army sipaime je nggi ra hangge, pungpatme bau sipaime kakge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Mizoram Champhai District ge bam ramme mâ ntingsang ze lamui lei ze sa lei. Zaine mâ nsapaume ne sa ze, chige gimi kahekapbe ze tat tibe ntak mai ge gimi ze hekap chu di kau de lei, nzenai hema mai riâ kechangbe kakeleube ze sau mak ze bam rei lei ze sa lei. Zai chige gimi kahekapbe ze Myanmar Army sipaime benai Myanmar Army sipaime je hereitew ze nggi ra hangge, tat tibe tingkum kum 2021 kum ge sipai pungpat changme bau Chinland Defence Force, CDF sipaime bau lei ze sa lei. Zai chipau bam ge sipai pe bau kena kakge gimi kahekapbe ziegene Indiaram gene Myanmar kedei kagut dezaine keloa daurailangbe Zokhawthar keloa ge bamme hepuime zaine henapoine ramme mina changna riâgum ze herei hingbe ziegene penui keringbe nripat chi le ra hang tat tibe ntak mai ge Mizoram Champhai District ge lokat nseu ku ra hangge nsie chang ze gut de lei ze kacheu lei. Zai Myanmar kedei ge tat tibe tingkum kum 2021 kum ge Myanmar junta sipaime ramme ne Myanmar kedei lui rezie teinibe chang gene chuna riâ kechangbe ge Myanmar kedei gene herei hing ze ziemmename ramme Mizoram State ge, zene Mizoram State District kecham cham ramme ge pakpat ze nseu ku dibe mina 31000me lamui lei ze kacheu lei. Zai Nepal kedei ge du Nepal gu government ne nzenai keru keu zie 13 hema mai ge Chiname ne teleupatbe video kateleube bam TikTok app ze ban tew ne lei ze kacheu de lei. Nepal kedei lui ge chuna Chiname ne teleupatbe TikTok app ze nam ze kamtuâ ne lei ze local mediame ne sa lei. Zai Nepal kedei ge chuna TikTok apps ban tew ze namtuâ ni belam ge Country Minister of Communication and Information Technology Rekha Sharma ne sa ze chuna Nepal kedei ge TikTok apps ban tew nibe ze cabinet meeting tat tibe ge bambe gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Chiname ne teleupatbe Nepal kedei ge chuna TikTok apps ban tewbe ze country ge mâ nting chi le rabe hanggene lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge du Chiname dagene mâ nting chi le ra hanggene TikTok apps zaine Chineseme ne teleupatbe Chinese apps 150be ze kecham chambe Indiame pekeu nsangne pekeu ge million millionme ne kanrabe tat tibe tingkum kum 2020 ncheukeu ge Indiaram lui ge nam ze kamtuâ ni kau de lei. Zai chuna Chiname ne teleupatbe TikTok apps kedeireibe bam kecham chambe ge ban tew ze nam ze kamtuâ nibe countries ramme ze Australia, Belgium, Canada, Afghanistan, Denmark, Netherlands, New Zealand zaine Norway ge du nam ze kamtuâ ze la lei ze kacheu de lei, mâ nting chi le ra hanggene Chiname dagene. Zaine Manipur ge herei hing ze Moreh gene ngkime ramme pakpat ze relief camp ge nseu kume ramme Moreh penui ki tat dai nei ze kie ze demand tew ze nzenai hema mai ge protest tew de lei. Zai chuna Manipur ge herei hingbe ziegene pebâm kecham cham ge mina 661me penui ki ngga ze relief camp 350 pebâm kecham cham ge tew kensap kaibe ge bam kuâ ze la lei. Zaine Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene Kukime ne ngkime ki pebâm kecham chambe ge gua ze hemi ne rutuâ nibe ze 1200 riâgum ze rutuâ ni de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze mâ mero zobe ki dokan ngkime gu 400 riâgumbe ge du Kukime ne gua ze pebâm kecham chambe ge merobe ze kecham chambe ramme ze du teitat ti de lei ze sa lei. Zai Manipur Moreh ge ngkime herei hing ze chuna pakpat ze relief camp ge nseu kuame mina 4000 riâgum ze lamui lei ze sa lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene heki pelane tew ze 4800 riâgum ze hemi ne rutuâ ni de lei, acheu leu se du periak ze chisingme rei lei ze kacheu de lei. Hill District ge hemi ne rutuâ nibe ze kagene 5000 riâ chang ra hangge numai lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur Naharbari area ge tat tibe ntak mai tingmuî ge Diwali hengi ze bomb kampuakbe gene hemi taupat ze mina hangmengeume je hemi ne ruchat ni de lei ze sa lei. Mâ nsapaume ne sa ze chige hemi taupat ze mina hangmengeume je hemi ne ruchat nibe ze kezeibe hi gene lei ze sa lei. Zaine chi Nagaland Dimapur Naharbari area ge tat tibe ntak mai tingmuî ge Diwali hengi ze bomb kampuakbe gene hemi taupat ze kelak ki 50 rutuâ ni de lei ze du kacheu de lei. Zai chige hemi taupat ze kelak ki 50 hemi ne rutuâ nibe ze anui Nagame makme ki lei ze sa lei. Zai Nagaland Kohima District ge African Swine Fever kebak kanrabe herarit bam ziegene, hela gene kebak pungwang ze zua ra, hechaiki ge kebak zi dim zua ra, zaine ziemmename je kebak zi tew ra hangge, district ge pesuitewme ne nam ze kamto nibe, pekeu tingkeu na chang Nagaland Kohima District gu Deputy Commissioner Kumar Ramnikant ne lekai dai ne ra hangge ze rang gai dai ne lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati Regional Meteorological Centre, RMC me ne sa ze ’nzenai kru keu zie 13 hemamai ge North East State bam kecham cham Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Nagaland zaine Tripura State ge wang dai rabe kru keu zie 18 lungge tingrui ’nchi mak leu se du rui dau dui lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe ziegene state gu government ne kakleube kakbuakbe patbe bam ge mobile internet service nam ze kamtobe ze hezie mengeu ne hang wang dai rabe kru keu hezie 8 tingmuî ’nche 7 ze minute 45 riak kechangbe nam ze kamto ’ndu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene state gu government ne kakleube kakbuakbe patbe bam ge mobile internet service nam ze kamto kakdaibe za hezat kena kakge Manipurbe bam kecham cham district Bishnupur, Churachandpur, Imphal East, Imphal West zaine Kangpokpi district ge ze gimi hekap kakdaibe ziegene lei ze Home Commissioner T Ranjing ne kacheu lei. Zai Uttarakhand State Uttarkashi District Yamunotri National Highway ge tunnel bukda kateleube bam ge pe peireigene bakeu ze mina hang 40 makna hang 50me je leichim nime je chuna riâ chang ze ’nri pam rei lei ze kacheu de lei. Zai rescue team ramme ne chige kedeine leichim nime ramme je ’nri pat ra hangge hezie kat ne makna kena riâ nang gu rei lei ze sa lei. Zai Uttarkashi District gu Magistrate Abhishek Ruhila ne sa ze chige tâtewme kangguame ramme ne leichim nime je ’nri pat ra hangge meter 21 riâ gum za kedei ze kuipat kai de lei, acheu leu se du pe peireigene tingchu kaheluibe zaine kedei ramme bakeu dai ze leichim ze lamui lei ze sa lei. Zai Salman Khan Bollywood actor gu film kachibe Tiger 3 tettibe kru keu hezie 12 ’ntak mai ge release tew de lei. Zai Salman Khan Bollywood actor gu film kachibe Tiger 3 release tewbe mai gene hezie kena ne gene box office gene rangkâng wangchang dibe ze crore 100 wangchang de lei ze kacheu lei. Zaine release tewbe mai gene du crore 45 peirei wangchang de lei ze sa lei, Indiaram zaine kedeireibe bam kecham cham gene. Zaine chuna South movie actor Thalapathy Vijay gu film kachibe Leo release tew dibe ze hezie 25 chang de lei. Zaine chuna South movie actor Thalapathy Vijay gu film kachibe Leo release tew dibe hezie 25 chang dibe gene kedeireibe bam kecham cham box office gene rangkâng wangchang dibe ze crore 600 chang de lei ze sa lei. Zai Googleme ne sa ze kedeireibe bam kecham cham ge ai Gmail account lat kai lu ze tingkum kena tei tatew tadime leine gu za henai kum tingkum kum 2023 ’nduikeu ge delete tew kam nu de lei ze kacheu de lei. Zai ai Googleme ne Gmail account tingkum kumna lat kai lu ze tei tatew tadime leine gu delete tew ze lutobe ge ze nang Gmail ge ’ndaikau kume save tew gaibe ramme leine ze du tat kam du lei ze sa lei. Aigene nemai kru keu zie 14 dam mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.